Ti Masakbayan. Full episode. Estudyante. Congratulations to us, Marie. Kamaudyanan na. Makapag-internship tan into no may alawas. Wan nga ro, Jenna. Kat iti saan nga agbayag, agturpos tamat laangan iti kolehyo. Kasla kaano lang iti first year college ta. Ita, umadanin ti pa nagturpos ta. Isong agadal ta pa yan na imbag. Iti kasta, maadaan ta iti napintas a masakbayan. Pudno day ta, friend. Kat apaman ang makaturpos ta, mangsapul ta adagos iti trabaho. Tapno alisto ta ang makaurnong para iti napintas ang masakbayan ta. Ay na, nagpintas ka ba ta? Di ta suot mo nga uniforme, Maray apaw. Kas kala maestra. Agyaman nak, Lola. Nalaing nga nga agdait iti uniform dyan na pili mi. Isa na pintas ti uniform ko. Ay na, excited ako iti pa nag-practice teaching ko. Nagan-anos ka, iti panagadal mo apaw. Iti saan nga agbayag, agturpos kan. Iso lalaingam ko ba? Kabayatan di pa nag-practice teaching mo. Wan, Lola. Agyaman akmat iti pa nang padakkelyo kanyak. Da kayo iti day di lolo. No awan kayo lang ata. Ang mga no sa anak kon ang makaadal iti kolehyo. Gaputa na sapa akat nga rod ana ulila kadag iti dadakkel ko. Good morning, BFF. Kasamat kan ka, BFF. Ay na, kunak no maladaw ka na sumangpet. Gaputa itay inawagan ka. Madama pa lang ti pa nag-makeup mo. Si Kamat. Jakmat itulok amaladawak Isungarod anasapak anagring. Tapno may saganak pa'y tibalon ko. Kan, makapagurnusak mat itinasaya at Ay, friend, makita mo ka di dyan maestra nga agturong dito yung classroom na ayan ta? Di dyan man Ha? Wan. Iso day ta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak samot nga agreet kan kwa na. Unay kamatan. Para laag good morning, mabain ka pa imat. Nalipatam samot tan timbaga ti supervising instructor tayo, iti orientation, sakbay nga in-deploy data dito'y public school. Halakit din, di ka nagdumog dita, taama ka numakita na kapay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning, mat ka na kayo, dear teachers. Welcome dito'y pagadalan. Agyaman kami, madam. Socorro Villarreal tinagan ko. Madam Socorro kunayo langan kanya. Pasensya kayon, no nalipatak tinagan nyo, Madam Socorro. Maragsakan kami unay ang makamam mo kada kayo. Kastak mo at Madam Marie. Maragsakan akmat ang makaamam mo kada kayo kan Madam Jenna. Apaman amalpas ti flag ceremony, iamam mo kayo mat kadagiti learners tayo. Kan, mangangay tayo iti basit a programa dito'y classroom. Kas panang welcome me kada kayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kaya't kung ngayam mo kada kayo dagiti kakadwa tayo ita dito'y classroom. Iso da Madam Marie kan Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. Madam Marie, nice meeting you. Good morning, Matt. Nice meeting you too. Da Madam Marie kan Madam Jenna. Ket iso da ti agbalin a katulungak amang isuro kada kayo. Nukas jay nga adu dagiti school activity show iti regular class. Iso nga agsingsingpet kayo kumakanayon, wan? Talaga ang naglaing kayo nga gitara kan agpiano. Ariel, Mark, Billy, baka talaga kada kayo ado? Oray si kamot, Andrea. Nalaing kamot nga agkanta. Pudnuti ko na ni Ariel, Andrea. Nalaing ka talaga ako manta. Isungarod abilib na giti kabarbaro at teachers tayo dito yung classroom. Gaputa naglalaing tayo kano may papaniti music. Wen nga rod Uray makon ko na visually impaired tayo. Kat adamot dagiti talento nga impaay ni Apo Diyos kada tayo. Saan laday ta?
Nagasat tayo. Gaputa da na anos a maestra amang isursuro kada tayo. Ni Ma'am Sukuro. Nasingpet, kan man nakawat. Talaga, Ariel? Ha? Da kayo gayam iti asidagme, madam. Wen, itay pa'y nga daak ditoy. Iso anang ko amin asaritaan nyo atalo. Mala, umay kayon. Mapan tayo ijay kantina. Tagumatang tayo iti meriendaan nyo. Ay na, nagalisto mo tanti pa naglabas ti oras. Malamgaya man. Madamdamalaang panag-aawi din. Wan nga ron, sapay mapantakan no iji universidad para iti research tayo. Sa bagay, alis to laang mo ti meeting tayo itay. Iso asaan tayo unay amarabyan iti panagawid tayo. Madam Marie! Ah? Madam Jenna! Nalpas kon ti ipapaaramid yung activity. Sige laang, Andrea. Agsublikan iti tugaw mo. Urayan tayo laang amalpas da Ariel kan Mark. Da kamin to laangan ti umasidag kada kayo, tapno alaan mi dagiti outputs yo. Kumusta angay mo? Ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Maray. Nasisingpot ka di matlang dagiti estudyante yaw. Wan lola, talo a visually impaired dagiti learners may iti SPED Center. Nasisingpot namat, kastamot tan ti cooperating teacher mi. Nasaya at nga ron no kasta. Kat oray no nasingpot ti cooperating teacher yaw. Aramidin nyo kumalata ti responsibilidad yaw. Iti kasta. Saan nga agsakit ti ulo na kada kayaw kani Jenna agayimaw? Wan lola, agsingsingpot kami akanayon ka ni Jenna. Kan may isa, di mi kayat nga agparikot ti cooperating teacher mi. Kapulang kada kami. Talaga na anons ni Madam Socorro. Iso pa iti mangkadkadwa kadagiti learners mi, nukas di nga dagatangan da. Itulod na pa ida iti paradaan. Iso nga inspirado mo't dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulong damat kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saan nakaanasukon ni Lolam Asaling, dito'y kapaylaang balay ang maturog. Sa nabale, tadamat pagsukatam dito'y, kan amumatan ni Lolam asyak ti kaduam. Agyamanak, Madam Sukuro. Nakababain paikit din kada kayo. Gaputada kayo akanayon ti mga asikaso kanyak, no di nakmasukon ni Lola iji pagadalan. Ken, umanugot kayo pa'y, adito'y balayo ti pagturugak. Awan tinasken a pagpain ang Barok. Saan laang nga estudyante ti pangibilbil ang kada kayo kada Andrea kan Mark. No di kat imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Nagasatak-unay. Gaputada kayo atalo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga estudyante. Oray da kami mat, madam. Nagasat kami mat. Gaputaad da kayo anaanos amang isursuro kada kami. Nang runa, no kasi amarigatan kami iti klase mi iti regular class. No saan aga po kada kayo? Nalabit, saan kami kumamat ang makasirrak iti pagadalan? Isong agyaman kami unay kada kayo, madam. Madam, mabalin ka diti agdamag may papanitibyak yo? Anya dayta, Ariel. Sige. Saan kayo ka di anak asawa? Oh, Sorry madam. Nonyala di tanti damdamagak. okay laang, Ariel. Juan, kinapudno na. Adda asawa kini. Ngam insukat na kami iti sabali. Ayan nga iti anak yo, madam. Pimusayan gapo iti aksidente. Na aksidente tinagluganan mi apas. At dadagiti pimusay, kat karaman ti anak ko. Day talagang tayak nakita ti bangkay na. Ha? Apay ngay. Nakapuutak laangan iti kaadak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakam ko. Tapno darasak nga agimbag. Kat sa pulak ti anak ko. Kunayo anatay ti anak yo, madam. Juan,
Inaramid ko ti amin a pamuspusan. Tapno masarakak ko matibangkay na. Ngamjak nasarakan. Aging gaan na ibusan akon iti kwarta. Kat nagsakitak pa yan. Kahit ti asawa yung ngay, madam. Diyo ka di pakamukan ko, na? Saan? Gaputawan mo't bibiyang nakada kami. Ay, madam, pudno nga ta, api mo sa iti anak yaw. Hinaklon ko na kasta. Kat intalag kon iti Diyos ti amin. Ano pod numan anatay ti anak ko. Masapulak ko mati na kaitanaman na. Ngam no si bibiyag pa'y. Sapay kumatag sabat tumadla ang tidalan mi. Imbag, tanaka-move on kayo idin, madam. Juan, intalag ko ti amin iti Diyos. Kat intuloy ko aragpatan ti kalikagum ko iti biyag. Ti agbalin a maestra. Kahit nabaligi kayo, madam. Kat daytoy abaligi. Ti anak ko ti inspirasyon ko. Nga uray diya ko nakita pa'y. No kasta, ije balay da Ma'am Socorro ti nagturungam idi rabii, Ariel? Un Mark, saan na ka nasukon ni Lola? Gaputan na rabyan iti balay ti amo na. Isong ejayin balay ni Madam Socorro ti nagturugak. Sana all na lang. Ha? Kuma, maulit man ang tipan naturog tayo ijabalay da madam. Iti kasta, maramanan tayo manandag iti agkakaimas aluto na. Ha? Kurak tumot nga minaday tamanen ti kayat mo, Andrea. Agpay sumat ngamin. Naimas ti panaglutluto ni Madam Socorro. Sayang laeng. Gaputa saan anaadaan iti anak. Nga iso kuma ti as-asikaswan na ita. Saan abali Tadda tayo mo't atalo. Handa tayo langan ti ibilang ng anak na. Ato yan ti merienda nga ipagatang mo, Jenna. Idisuklaan dito lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isam ka. Anya ti is-isam, ma'am. Dagiti talo a learners tayo Nagmayat da nga minabuybuyan, kabayatan ti panag-iistoryada. May papankan ni Madam Socorro ti saritaan da. Naturog ka no ngamin ni Ariel, balay da madam. Gaputa saan ka no anasukon ti lola na. Anya? Una yan ang nagsingpat ni madam. Talaga asaan laan nga estudyante ti pangibilbilangan na kadagiti learners tayo. No di kat kasla pa yan anak na. Ngam amom friend. Naku na ni Andrea ngawan kanugayam ti anak ni madam. Apay nga ta? Saan nga ta? Nakiasawa? Ay, jak amo nakababain mo't no agdamag taken kwa na maipapan iti personal life na. Ang mga naibaganan tupay at chismo sa tanga intern na. Jenna, Marie, inton bigat. Kuyugan nyo dagiti learners tayo iti regular class. Umadani nga minang exam da, iso amasapul nga agatender da iti klase da. Okay, madam. Da kamin ti makaam mo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbaglaangan ta dadalaang iti maymay sa section. Iso asaan kami amarigatan amang kadwa kadakwada. Talaga nga iti maymay sa section ti ayanda. Sipod nang rugida sumrak iti regular class. Iso na laang kanudad duma. Mas kayat dati agistay dito SPED Center. Nang runa numalpas ti klase da. Kanayon daklat ta sapsapulan. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gaputan na kaan-anos kayo nga SPED teacher da. Kat pagyamanak mat, gaputan da kayo nga student teachers a katulungak. Iso asa anak unay amarigata na mga assist kadakwada. Nang runa numadanon ti panag-exam. Adto iti reviewer para ito madanin apa nag-exam. Ha? Talaga mat Kumpleto kay ti reviewer, Andrea.
Uray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class. Naisurat mo latta dagiti importante a ma-review. Wen nga rod, sapay nagrigat ti agbrail, no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Isu asaan ako nagsurat no daduma. San abale tadamot ni Andrea pagdawatan ta iti reviewer. Isung awan ti pagdanagan ta, Mark. Uy, abusado kayo Ha? No problem. Ti importante, makatulong ak kada kayo adwa. Sana bale, tano makasursuro tayong agaramat iti computer, saan tayon tun amarigatan nga ag-take note kadag iti discussions. Ato iti allowance mo para itaalawas maray apaw. Agyaman nak lola. Nagado ngamin ti magastos kadag iti requirements mi. Nagngina ti agpaprint iti portfolio. Talaga akas talaan apaw. Aganos ka, taumadan na hindi pa nagturpos mo. Wan nga rod lola. Kat apaman ang makaturpusak, siyak tumatan ti mangyawat iti kwarta kada kayo. Agsarden kayon tumatan nga agtrabaho, tapno saan kayon amabannog. Ay, napigsa, akpay ngagtrabaho, huray bakit akon. Agurnong kakidi para iti bagay. Iti kasta, magatang mo dagiti ba nagakayat mo agatangan. Ariel, Andrea, Mark, rumuarak bi. Agsingsingpot kayo kuma dito'y classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang tagluko-luko dagiti kakadwak. Ibagak adagos kada kayo. Grabe ka mat, Andrea. Nasingpot kami mat, Apay kumangay nga aglukwak no bilang. Diyak lakid di kaya timaungtan kada kayo, madam. Malangarudan amukmat anasisingpot kayo. Awan da madam yu marikan madam yu adje na ita. Gaputad da kano inasikaso da iti universidad. Isu ada kayo pay lang ti mabati ditoy. Sana bale, taimbilin kayo mat kadagiti parents nga asidag ditoy classroom. Nagadumot ti pila ita dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Gaputa kayat dak akalanglang amangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga sped teacher, naragsakak lagta. Gaputa nasisingpot dagiti learners nga ikem ko. Kan uray no saan da makakita, nalakada makasursuro. Socorro? Alejandro? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas a napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagadumot din ita ti tao dito ospital. Sapay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Socorro? Alejandro? Well, siya nga ron. Kumusta ka? Nasaya ataklat tamot. Sige, mapanakon. Inton sa marunulaangan ngagpachikapak. Mabitlaing. Agsarita ta ko mabit. Ibatan na ka, Alejandro. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Kan maysa, amangan numakita na kapay ti asawam ang makisarsarita kanyak. Katanya pa'y ti makunan. Sige, panawan kan dito. Pangaasim ko masokoro. Oray no italaeng. Ikan na kumay ti gundaway ang makisarita kan ka. Adala kayat kong ibaga. Nagbayag matan ni Madam Socorro itinapanan na. Sapay mabisina kon. Uray siyak nga rod, mabisinak matan. Amangan mat no nanganan ni madam itinapanan na. No kastaman bilang, di mangan tayo matan. Ibaga tayo langan kan ni madam analpas tayon. Amangan ngamin no addapay na patag-anapanan na, iso ang mabayag pa nga agsubli dito'y pagadalan. Sige, bangan tayo nga rodan. Ado day ti balon ko asidaan. Iso nga ikan kayo mat.
Iti kasta, maramanan nyo matiluto ni mama. Ita, Alejandro. Anya tinas ka na pagsaritaan ta. Siguradom laang anapatag day tabanag. Gaputa agur uray kanyak dagiti estudyantek ije pagadalan. Kaya't ko takid daw iti pamakawan ken ka. Gapo iti nararamid ko idagdenden natapay kasagasawa. Amok, nalaos ti guram kanyak. Gaputa namati akadagos ka nagiting bagbaga na hindi mamakan papa. May papankan ka. Saan na aray ta? Idin ka balay ko pa iti babae akayat na para kanyak. Imbes nga ilaban ko ti pamilya ta. Saan? Daita ka diti makagapo, akayat nak ang makasarita. Tapnula ang ipalagip mo kanyak tinapalabas. Saan? Kayat ka ang makasarita. Gaputa kayat ko nga ibaga ang aging gaita. Si kapay laang ta ay ayatag. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaem ngamda kami iti anak ta. Ita, ibagam asyak ti ayatam nga aging gaita. Ti kunam ket di, makunkonsensya ka gapu iti naramid mo. No saan ka kumaanamati kadagiti pamadakas kanyak dagiti dadakkel mo. Nalabit asaan kami kumaapim manaw iti anak ta. Si bibiyag kumapay nga aking gaita. Napadasak kumapay tinagbalin nga inakan ko ano saan anatay. Managing bubukod ka, Alejandro. Managing bubukod ka. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no maingkomplitan iti may sa subject ta, Jenna. Kasanumat ngamin, nagadudag iti requirements tayo. Alpasan na, saan ko pa'y analpas ti may sa portfolio requirement? Ay, kunak nga rin no sandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbaglakit di taman nakaawat ti instructor tayo. Inikanda tayo pa iti 2 weeks a deadline. Tapno malpas tayo dagiti requirements. Agsakiton ti ulo, gapo ka dagiti requirements tayo. Danda ni Jackon mapagsusurot dagiti aramida, friend. Relax ka kadilaan. Basta lakit di aramidam adagos ti portfolio a requirements tayo. Malpas mong tumatlang adagos. Makaangas tanton itinalukay. Ti pagyamanan talangan, nang rugitan ngag-practice teaching. Kat iti saan ngagbayang, aggraduar tantumatan iti kolehyo. Adoy ti impaisagana yu amakan, Sir Alejandro. Sige manang saling. Idisuyulatan di talamisan. Mga anak to inton madamdama. Sige nga rod, sir. Sir, adda nadlaw ko kada kayaw. Anya da ita manang saling. Itay pa'y anak kaulimak kayo. Kan kasla adda na unag apang panunutan yaw. Apay, adda ka di parikot yaw iti trabaho. Awan parikot ko iti trabaho manang. Adalan na lagip ko. Hanggang di kay matanagan. Nasaya ataklat tayo ti trabaho iti ospital. Andrea, Mark, apay nga ta, ngawan pa'y ni Madam Socorro. Nalpas tayo anangal daw, ngam saan pa asimmangpet. Di ka kati agdanag, Ariel. Agsublin tumatlaang ni Madam. Ha? Simangpetsan ni ma'am. Mga konti arimpadak na nga umay dito yung classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Kunami lakid din, no saan kayo nagagsubli? Pasensya kayo ang tanabayaganak itinapanak. Nagatidug nga mintipila iti ospital. Ha? Ha? Ospital tinapanan nyo, Madam? Ay, apay, adda ka di marikrik na yo? Awan, Andrea.
Itang amin ti schedule ti regular check-up ko. Isa amasapo lang mapanak iti hospital. Ay gayam, nangan kayo ka din. Wan madam, pasensya kayon no saan da kayon oray. Katita, nakasagaan na kami nga klase. Alagarod, agina na aklabit. Kalpasan na, tulungan kayo kadagiti activities yo. Iti kasta, at damat maipasa yung output iti regular class. Lola, mabalin ka di adito'y pala ang balay ang maturog ni Jenna. Masapol lang amin nga aramidon mi dagiti requirements mi. Iti kasta, malpasan adagos. Ay, katuan apog. Kaano ka di nga umay dito ni Jenna? Ay, iti kasta, makaluto ak iti naimas asidaun tayaw. Inton rabi Lola. Siyak ko mati mapanidji balayda. Napanunot ko nga awan kadwayo ditoy. Iso nga imbaga klaangan nga iso ti umay ditoy. Ay na, no maipapaan iti panagiskwela yo ka ni Jenna, ti makagapaw. Ayos laang mat kanyak no matuurog ka iti balayda. Kan may sa, awan mat ti parikot kanyak no agmay may sa ak dito'y balay. Jak mat kaya tapanawan kayo latan dito'y Lola. Amangan nga min no kalaat nga ada kasapulan nyo. Iso ana saysaya at matlaeng no adda aklat ta kadwayo dito'y balay. Adak manan dito sigo na balay ni Socorro. Dito iti kanayon ko nga umayan. Tunggal sumarong karaken ko na iti. Iti agayan ayat kami pailang. Naapay nga minadyak inlaban ti pamilyami. Naragsak kami kumaitang agdadan na akadwami ti anak mi. Agbabawi akman, naladawan ti amin. Sigurado adin akon ay ayatan ni Socorro. Gaputadakkel ti basol ko kenkwana. Ken gapumat lakanyak, napukaw ti anak mi. Ariel, apok, itay pa'y nga agbasbasa ka iti braille. Saan ka kadipay anabanlaw? Saan mat, Lola? Masapol ko ngamin nga ag-review. Exam mi ngamin inton bigat. Ay, naggagat ka talaga nga agiskwela, apok. Atiw mo pa'y dagiti makakita. Gaputasi ka, nagagat ka nga agadal. Ang dagiti daddo mga awan mo't diferensya na. Ay isuda pa iti saan nga agkon-concentrate iti panagiskwela na. Talaga ngamin akayat ko ti makalpas iti panagadal ko, Lola. Kat no mapagasatan aktong agkolehiyo. Kayat kunto mo ti agbalin ang maestro, akas kan ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro, no bilang. Sayang, gaputa saan anaadaan iti anak. Ha? Amuyo ka di, Lola. Nasingpat ni Madam Socorro. Tunggal maturog ak ijay balayda. Kanayon nak nga si Kaswan. Panagriknak nga rod. Kat kasla iso ti inak. Ngam oray no saan apod-pod no nga inak. Ipatpatag kulat ta. Gaputa nasingpat kada kami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti universidad, Marie? Nakasari tayo ka di mo lang dagiti instructors, may papan ka dagiti requirements yo? Wan, madam. Nakasarita mi idan, kat in-extend mo ti panagpasa mi kadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biyag ti estudyante. Nagasat kayo taaddan technology itapanawan. Ngamda kami idi, talaga amarigregatan kami. Bilibak nga rod iti determinasyon nyo kasi sped teacher, madam. Gaputa kadkadwaan nyo pa'y dagiti learners yo tunggal break time kan lunch time. Kan saan laday ta? No saan amasukon ida dagiti parents da, paturugan nyo pa iji balay yo. Talaga ngamin nga bilang kon kas anak ko da Ariel, Andrea kan Mark. Gapu iti kasjay nga aramida. Mapunas ti iliw ko iti kakaisuna nga anak ko. Ha? No kasta? Adagayam anak yo, madam?
Kunak na may sa kayo abak katabalasang. Ah, Ay, hanya mo tanday tayo malablabit ko. Pasensya kayo lang kuman, madam. Sorry, no nagbalinak mo tan at chismosa. Manang saling, nalpasyo ka din ng iti trabaho yun iti balay. Ay, win, sir. Agdalos kan agluto laang matitrabahwag. Gapot adamot ten dagiti dwapay ababaunan akadwak. Nasayat nga ron no kasta. Saan kayo unay ngagbannog? Tama nga no agsakit kayo. Apay kami nakayat yo pala tiyang trabaho kas babaunan. Rumbang ko mga aginana kayon. Ay, jak ngamin na irwam nga awan ti araramidag, sir. Isu nga uray no bakit akon. Kayat ko latta ti agtrabaho kas babaunan yaw. Kain, tapno adamayawat ko nga allowance ti apok. Sana balay, tanapigsa akpaymat. Kabaelak paymat, sir. Ngam makarik na kayo ti bannog, aginana kayo manang. Di kayag danag, tadyak kisayan ti sweldo yo. Ungayam, mabalin ka di ako yugan na kay di bodega. Adala ngamin sa pulak jay. Sige, sir. Kuyugan kayo nga rod, ijay bodega. Yes, nalpas kunti exam ko itangal daw. Makainanak matlangan. nasaya at mo't tanalpas mo ti exam mo, Ariel. Saan pa'y lang asyak tinangi-dictate iti exam mo? Gaputaado nga minti inlepas ko nga accomplishment report. Ayos laang, madam. At damot ni Madam Jenna, anang ibasa kanya kadag ti exam ko. Nimot Madam Marie, tinang pa-exam kada Mark kan Andrea. Anday ko. Apay ngagsakit matan ti ulo. Maulawak matan, Ariel. Tinasayaat. Agtugaw kayo pa'y lang, madam. Amangan ngamin numaut balance kayo, kat matumba kayo pa'y. Aginana kayo pa'y lang, madam. Sir, anya ka de, ti sapsapulan yaw. Taapay nga enlukat yo ti dakkel abaks, anak ka ikabilan dagiti kagawaan ti sigod nga asawa yaw. Kayat ko abiro ka na itiladawan mi ka ni Socorro, kan ti anak mi manang. Anya? Ay, saan ka di nga agungat ti sigod akadenden na yaw, sir? Awan karbangan ng agungat, kaputa nagsina kamin. Kan may sa, limot Socorro ti talagang asawak. So nga awan bibiyang ti sigod akadendenak, no bilang maamuan na asap sa pulak dagiti ladawan ti asawak kan ti anak mi. Anya ti kunam, Ariel? Maul-ulaw kan agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Un Madam Jenna. Iso nga imbagakan ko na, nga aginanapay laeng. Madanaganak nga rod ita imbaga na, maul-ulaw. Kan agsakit ka no ti ulo na. Iso aday jay. Imbaglakid din ata nakadugaw adagos. Amangan no nakaturugan. Wen Ariel, nakaturugan ni madam. Kabayatan di pa nagdumog na itilamisaan. Isoabay tayo pa'y laan. Matanaganak, madam. Amangan matnuad da sakit ni Madam Socorro. Ngam di nalakayat nga ibaga kada tayo. Di ka agdanag. Amangan no nabannog laang ni madam. Iso akas jay, tirik nana. Shh, baby, gustuhan. Hindi ka nagsangi. Pasensya ka na. Ngamnas ka na pumanaw tan ijay balay. Gaputasan na tamatan na pagananan ni Papa. May dungparan di ba sa nagluganan mi? Madam Socorro, agriin kayo kuma. Madam! Nagtagtaga inupag. Ariel, sa dino ti ayanda Andrea kan Mark? Imunadan anagawid, madam. Nilangan Madam Marie kan Madam Jenna tinangitulod kadakwada ije paradaan. Kasta ka di. Ala, urayan talaangan ni Lolam asaling amang sukon kan ka. Kalpasan na, agawid ak tumatan.
Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilan dito isalas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Socorro. Kan di anak yaw. Agawid akmutin Tasukunak pa'y ti apo ko, ijay pagadalan. Mabalin ka di? Dito'y ka palang balaya maturog manang. At nagamin dutik iti hospital inton rabi Tapno ada kadwa nagiti babaunan dito palay. Sige sir. No day tati ko na yaw. Awagak nga rod ni Madam Socorro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilon dito'y salas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Socorro. Kan ti anak yaw. Agawid akmeten. Tasukunak pa'y ti apukok ijay pagadalan. Mabalin ka di, adito ka pala ang balaya maturog manang. Ada kaming dutik iti hospital inton rabi Tapno ada kadwa nagiti babaunan diti balay. Sige, sir. No kasta ti kunayaw. Awagak pa nga rod ni Madam Socorro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Socorro ti apo ko manang? Sir. Sipod simrak ti apo ko iti sped center ni Madam Socorro tinangisorsoro kan kwa na. Kan uray no addan iti regular class, adalata ni Madam Socorro, amang iwan-wan-wan kan kwa na. No kasta, iti Esped Center ti pagisorsuruan ni Socorro. Sir, iso ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayan na. Ay, nagagat ni Madam. Talaga determinado iti trabaho na. Iso apagaayat met dagiti estudyante na. Gaputa maisuro na ida ana imbag. Apay ngay, Madam. Awan mo ni Lola saling amang sukon kanyak. Nalipatan nan sa mutan ti oras ti panagaawid dito'y pagadalan. Relax ka lang, Ariel. Ang mga nuumayan dito ni Lola. Ni mat Lolam asaling ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong bata ka. Hello, Manang Saling. Hello, Madam. Pasensya kayo no italaang nga ibagak ka na kayo. Ay saan ko pailaang ang masukon ni Ariel ita. Gaputa ko na nga minti amok, adito yak kano pailaang balay da maturog. Adda kano nga min duty na ija ospital. Kasta ka di Manang. O sige nga Rod. Ijay pailaang balay ti pagturukan ni Ariel. Tanarigat mat no agmay may salatan ijay balayo. Ay agyaman aklaunay, Madam. Ay nakababain pa yan kada kayo. Awan parikot, Manang. Maawatak. Gaputa aday ukat nga ron ti balayo. Kan may sa awan met kadwak ijay balay. Iso nga awan parikot nga oray maturog ijay ni Ariel. Nagimas ang tilutluto yung asidaan, Lola. Mabisinak matan. Talaga ang agluto ak iti naimas asidaan, Maray, apok. Nakababain mo't itigayim mo na pasig anatang ti ipasangot akan kwa na. Saan ang napili iti sidaan ni Jenna, Lola? Kinapudno na. Pag-aayat na unay ti pakbot yo. No siya, kayat ko di prito a karne. Gapotaman mano kayo nga agluto iti karne. Iso akaadwom to ti mangan inton madamdama. Gaputa inton bigat. Lamas kan natang tumanan ti ilutok. Ha? Lola Inday, Marie, ada akon. Ada ni Jenna.
Siya kung ti mangilukot itiri daw, Lola. Ituloy yung latan ti agluto. O, adto yan ti gatas mo, Ariel Barok. Inumam, sakbay maturog ka. Agyaman nak, madam. Kumusta matan tirik nayo? Saan ka di nasakit ti ulo yo? Saan kayo ka din maululaw? Medyo nasakit pa ilang ti ulo. Ngam ka ba ulak matan? Nagtumarak matan iti agas, kalpasan ti pananganta. Madanagan nak ngamin itay kada kayo, madam. Kunak no matumba kayo iti nagtugawan nyo. Sapay di kay matulungan no bilang. Gaputasaan kayo kat nga rod makita. Madam, pasensya kayo lakuman no agdamagak kada kayo. Nangag ko ngamin itay, nga ibalbalikas yo ti maipapan iti anak yo. Adda ka di anak yo, madam? Juan Barok, adda anak ko. Isu na laang tapim mo sayan. Anya? Lalaki ti anak ko. No si bibiyag pa'y lakuma. Katawan laang. Sayang, madam. Saan naan narik na ti pamatagyo, kas ina? Kas kanyak? Saan kumat narik na ti pamatag ti may nga ina? Gaputat nimot ten lola ti kadkadwak ngaging nga iti panagdakkel ko. Ang mayos laang. Gaputan na singpat ni lola. Ken, adda kayo matapan na kainak, madam. Iswas anak unay analiday. Friend, nalpas kon ana edit si portfolio. Mabalin na nga i-print. Uray siyak, BFF. Nalpas kumatan ngayon kabil dagiti daduma a pictures iti portfolio. Awanan parikot. Mabalin ta nga rodon ti agipasa inton bigat. Kalpasan ti klase tayo di sped center. Makaturturog ako. Awanan ti parikot ta. Iso ang mabalintan ti maturog, friend. Sige nga rod, friend. Maturog tan. Tamasapa tapay nga agreeing inton bigat. Naisayangkat konti operasyon ka iti doa pasyente. Apay nga takas to'y tiriknak. Sa anak ang makaid na. Naalak ti cellphone number ni Socorro kanimanang saling. Kanamuak no sa dino ti pagnanaadan na ita. Kasla kayat ko nga awakan. Makaamulitan. Padasak nga awagan ni Socorro. Kat sapay la kumatasong batan na ti awag ko. Sino nga tati umawawag kanyak? No muna takas tuwing oras pa iti panaturog. Sapay nagsakit manan ti ulok. Anay ko. Ikagumakasumbatan ti awag ko iti cellphone. Parang matulungan na kamapan iti ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay akas na titimak mo. Akas na marikrigatan ka. Anyat mapaspasamakan ka. Nagsakit ti ulok. Kasla akon kabalan ti sakit na. Anay ko! Mabilay. Umayag dito pagnanadami-tamot lang. Ipon ka dito ospital nga ayan ko. Anya? Madam, apayan. Anyat mapaspasamak. Agsakit ka di man ng tiulo yo. Ariel Barok. Jakon kabalan. Talaga sobrang ti sakit ti ulok. Kasano day to yan, madam? Kasapay jak kabisado nga aramadan ti cellphone nyo. Madam, adalugan na dimtang. Amangan no isudaytan ti nakasarita yo itay. Siyak langin ti mang sabat kan kuana, madam. Andrea, adda ka di reviewer mo iti Filipino kan English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kan kay di kalman nga wanggayam ti reviewer ko. Iso adjak na review ti daduma lessons tayo. Adda Mark. Iso na lang ta saan anak ka braille. Adda iti recorder ko.
Ipabulot ko langan kan ka. Iti kasta, makapag-review ka pa para it-exam tayo inton malam. Alaman nga rod, katagyaman na ka. Naimbagpay kan ka, tada recorder mo. Ngamsyak, uray cellphone, awan. Gaputawan pa'y kwarta dananang kantatang ko. Regalo day takanyak ni Papa Idi. Imbaglaangan taimpalubos dagiti teachers nga ag-record kadagiti discussions. Gaputasan tayo mo't makita dagiti isursurat da iti blackboard. Man nakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Iso nga okay lang, no i-record dagiti lessons. Ngam masapul latang agdengeg tayo na imbag kadakwada. Ay na, Ariel Apok. Imbag ta nakita ka adagos dito ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensya ka na, no itaakla ang anak ka umay. Lola, kumusta nga tan ni Madam? Nakasari tayo ka din ti lalaki at timulong kan kuana? Ay, saan pa'y nga rod? Madam ati panangasikaso ni Dr. Alejandro Cancwana. Ay, amang ano inton Madam Damalaang. Maamuan tayo ti sitwasyon na. Doktor Gayam ti maije balay ni Madam. Kan kadwa na pa'y ti driver na. Iswa nakasurutak dito ospital. Anay, adaytan ni Dr. Alejandro. Umasidegan dito'y ayanta. Apay ka di akalat nga inawagan nak itay, Marie. Kas ka lang mabukpukaw. Gimatang kami laang mat kada Andrea ken Mark ti lunch tayo. Adanas kan amaamuan nyo. Ha? Anya day ta, Madam? Wingag paiso, Madam. Ni Madam Socorro, adda ita iti ospital. Ha? Sigunday ta iti gayam na maestramot laang ditoy. Anya? Apay ka no? Anya tinapasamak? Kalaat ka no mo ta nagsakit ti ulo na idirabi eh. Naimbag ata day mawag kan kuana. Iso na tulungan dadagos. Sapay ko mga rod, tagimbag adagos ni Madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaran iti silid. Iso na lang ta nakaturog pa lang aging gaita. Wan gayam, anyay tayong tinagan mo barok. Ariel tinagan ko, doktor. Apay akanayon nga agsakit ti ulo ni Madam. Sir, kalaat mo tan ti panagliday manentero payo. Manang saling, Ariel barok. Adda nadagsa na sakit ni Socorro. Brain cancer. Stage 1. Dahita tigapunan no apay akanayon ngagsakit ti ulo na. Anya? Nasayat na nakariing kan Socorro. Kastaunay ti danag mi kanya Ariel. Tamarigatan ka iti panagsakit ti ulo mi dirabi. Sa dino ti ayan ni Ariel. Imbatim ka di ngagmay say jay balay. Kasanuan na amuam ti cellphone number kan ti balay ko. Intuludon ti driver ko. Isoda ka ni Manang Saling. Nabayagan ngagtrabaho kanyak kas babaunan ni Manang Saling. Imbaga na no sa dino ti pagnana Adam. Kan inalak maten kan kuha na ti number mo. Kayat ka makasarita. Apo ko nagayam di may sa visually impaired na estudyante. Kayat kon ti akawin. Tiyak kayatan dito ospital. Pangaasim tayawid na kun, Alejandro. Sana mabalin. Urayan tapay ti ibaga ti doktor. Nasaysaya at noagyan kapay dito ospital. Iti kasta, maipaay amin na kasapulam. Kumusta nga ta ni Madam Socorro? Saan mo ka di pa'y nakita nag-online iti messenger na, Marie? Saan pa'y? Ang mga nood dapay lang iti ospital. Dandan ni saan ang makakonsentrate dagiti learners tayo iti exam da. Nang runa ni Ariel. Wan nga rod, friend. Talaga napatag ni Madam kadakwada. Ngamno pa'y kasta.
Inka gumaan dalata nga inlepas ti ag-exam. Kan, nakasarag pa ni Ariel. Uray no nala daw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pa lang ang makastrat ni Madam Socorro. Aramidon talata dagiti responsibilidad ta, kas student teacher. Tapno awan to ti parikot no agsublin di ti pagadalan. Ay, Apok, itapay ti panagsangit mo. Ay, husto ko man. Siyak ti madandanagan para kan ka. Lola, malidayanak lang amin. Malidayanak itinamwak. Isuman lang ayam. Apirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Tagayam. Ada na nagsinasakit na. Diyak kaya't na mapukaw ni Madam. Lola. Apok, agtalag tayo iti Diyos. Agimbag tumatlaan ni Madam Socorro. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo alawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kuna ti doktor, ang mabalinan arumwar ni Socorro di ospitalin ton bigat. Kayat ko aditi balay ti pagnaadan na. Iti kasta, maasikaso anay bag. Ay, nasayaat mo't no kasta, sir. Gaputawan mo't sa bali akadwa na ijebalay na. Kayat ko asulnitan lagi tinagkurangak iti asawak manang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agimbag lang ni Socorro. Sayang. No si bibiyag kumati anak mi. Sigurado ang naragsak kumamat ita. Gapo ta inutin ang mabukel ti pamilya mi. Oh. Apay agas tamatan ti panangkitam kanyak manang. Anda ka dinapatag ngay bagam? Kwa, sir. Ay, awan. Ay, awan ti bagak. Ay, maragsakan ak unay para kada kayo kan ni Madam Socorro. Gapo ta inutan ang maurnos ti estado yung nga agasawa. Nadalo sa akon to'y silid ni Madam Socorro. Naikabil ko matan ti bedsheet iti kama na. Ay, kayat ko nga ibaga ti kinapudno. Maipapan iti anak da ken ni Sir Alejandro. Isu na laeng tamamakak. Gaputa amangan no ipagarup da akinidnap ko ti anak da. Nga iso ni Ariel. Diyos ko, ikanak kuma iti kired amang ipudno iti amin. Nuan niya at talaga tinapasamak kan ni Ariel, idi maladaga pa'y laeng. Kano kasano, anaipan iti puder ko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldawan niya. Kasla kaano lang idinangrugi ti internship ta dito SPED Center. Ita, umadanin amalpas ti panagpractice teaching ta. Talaga nagalisto, friend. Isu na lang, tadyak amon niya ti mariknak ita. Maragsa na, gapo ta umadanin ti panagturpos ta. Malidayanak mat, gapo iti kasasad ita ni Madam Socorro. Ay, adagayam na dagsan asakit ni Madam Socorro. Ngam saan la amadlaw. Takanayon mo't anasaran tano kas di nga agkakadwa tayo. Sigun iti teacher anang substitute kan kwa na. Nabayag kanon amarikrik na di Madam ti kanayon a panagsakit ti ulo na. Isu na lang ta binaybayan na. Kan nakunanapay kano, ano bilang tamaaddaan iti sakit? Saanan nga agpaagas? Gaputawan matan ti makagapo nga agpaagas pay. Ay, unay matgaya man ti sasaadon ni Madam Socorro. Iso siguro akas di ti trato na kadagiti estudyante na.
Tapno mapunas laang tiliday amarikrik nana. Kastamot tan ti iliw na, itinagawanan nga anak na. Apay adito'y balahiyo tinangyagam kanyak, Alejandro. At damot balay ko apag naudak. May mayat no dito'y kan balay ngagnaed. Iti kasta, masikaso ka na imbag. Ken maipaay amin na kasapulam. Socorro. Amok. Ado ti basol ko ken ka. Kada kayo iti anak ta. Kayat ko ti agsubli idi kada kayo. Iso na lang ta pinangtaandak da mamaken papa. Nga awan kano ti matawid ko kadag iti sanikwada no sikat ti pilyag. Kaya't da idi nga agfailag iti annulment. Iti kasta. May kalay sakon ti babae akayat da para kanyak. Ngam jak imanugot iti day ta abanag. Gapu ta ay ayaten ka. Iso nang ramid day ti pamuspusan. Tapno agsinatalaang. Kat day chay. Nagden na kami kani Miranda. Ti babae akayat da nga ikalay sakuma. Sa dinong arod itante ayan ni Miranda. Adan iti Amerika. Nabayagan na nagsina kami. Sapay kumatay kan nakiti gundaway. Tapno masulnitak nagiti nagkurangakin ka kas asawa. Ikarik. Saan tan ngagsina Apolos, Socorro. Lola, mabalin ko ka di asarungkaran ni Madam Socorro, inton malpas ti klase. Ay katuwan apok. Urayan nakto nga ron ije pagadalan yaw. Taagdiritso tanto ije balay da Dr. Alejandro. Sige, Lola. Manula ang alawas asaan ko anak kaduan ni Madam. Mailiwakon kan kwa na. Ipakitak to kan kwa na ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado amaragsakan dayjay. Gaputan na ipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay lakuma. Tainton dumtang ti aldaw. Di nakto ko magurguraan. Hanggang nuguraan nakman bilang. Sapay kuma tamapakawan nakto. Ha? Anyo ti kayat yu asawan, Lola? Apay kumangay aguraan kayo. Awan mo ti amok abasol yu kanyak. Basta, apok. Pakawanan na kuma. Igapo tadakkel ti basol ko ken ka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Alalis to ti pa nag-take note kadag iti lessons tayo. Wen nga rod, kan mabalin tayo pa'y abasahan dagiti lessons tayo. Gaputaddan ti soft copy nga isisend dagiti teachers tayo iti regular class. Nasaya at mat, tanala kayo ang nasursuro ti ag-computer. Alis tuyo pa'y ang na-memorize ti pa nag-type iti keyboard. Nalaing kayo ngamin nga gisuro kan ni Madam Jenna, Madam Marie. Iso ang nasurutan mi adagos. Aday ta ka manan, Andrea. Pasablugan na kami manan. Pudno timbaga ni Andrea, madam. Nalaing kayo nga gisuro. Iso nga daadapay nga gagat kami nga giskwela. Tapno agbalin kami tumot ang maestro kan maestra kas kada kayo. Kumusta kan, Ariel? Nasaya at mo at tanapanunot mo ti simurot dito balay ni Alejandro. Makalawasan idinaudi akadwa kayo iti pagadalan. Nasaya ataklat tamat, Madam. Imbagak kan ni Lola Saling. Asumuro takkan kwa na, kalpasan ti klase. Gafuta kailiw kayon. Kan uray da Andrea kan Mark. Kanayon da kayo ako mustaan. Kailiw kumatan da Andrea kan Mark. Kailiw kun amangag ti panagkanta kan panagtukaryo iti gitara. Iso na lang. Tama nga no di akon makasubli iti panagisurok. Gaputad damot ang sakit ko. Ha? Madam?
Ni, apa yun? Agsangit ka mutan. Di naksangitan, Ariel. Gaputa sa anak pa'y anatay. Madam, agimbag kayo pa'y. Saan ka di? Maagasan pa ito sakit yo. Wan, Barok. Ikagumaak paimbag. Kat no bilang tamapasamak dayta. Agsubliak tumanen iti pagadalan. Tapno adupay dagiti estudyante akas kada kayo ti maisurok nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Isuanikan ang liday, Ariel. Sir Alejandro, itay pa'y laaboy-buyaan nyo da Madam Socorro kan Ariel. Di yo kadi kayat ti umasidag kadakwada. Madamdaman ton nga sit ka kidamanang. Talaga kadi nga si dagdirik na da Socorro kan Ariel iti tunggal maysa. Ay, wen sir. Agtawon laang idi itiliman ni Ariel. Idi pinadas ko nga enroll iti SPED Center. Kabarbarumot idi nga SPED teacher ni Madam Socorro kadagiti visually impaired. Kat iso tinangisuro kan ni Ariel nga agbasa kan agsurat iti braille. Kastagayam. Wen, kat uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latama pan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalan na visually impaired. Kanayon dalatta iti ayan ni Madam Socorro. Uray no nasaam tinagdalanan na. Nagasat na ti asawak. Gaputat darag ti estudyante na amang ipatpatag kan kuana. Maray, apog. Umadanin ti panagtulpos mo iti kolehiyaw. Anya nga iti plano. Ag-review ak adagos, Lola. Kalpasan na, ag-take ak adagos iti board exam. Kan padasag ti ag-apply iti SPED Center. Nasaya at ano kasta. Sapay ko mga rod na makapasa ka adagos, apog. Tapno stable tumutan at ti trabaho. Sapay ko mga rod, Lola. Kayat ko ti mangisuro iti pagadalan nga ayan mi itang ag-practice teaching. Kayat ko atulungan nagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaan damot iti napintas a masakbayan. Pagtuyan na iti agas at umarem, Socorro. Agyamanak iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Pasensya kan no nakadisturbo akon dito'y balay mo. Numabalin, agsubli ako man ijay balay. Masasaya at matlaang no dituyan ti pagnadam. Taan mo't mga sikaso kan ka ijay balay mo. Kan may sa, awan parikot kanyak no asikaswan ka. Taagasawa tamad. Iso a responsibilidad ko ti mga sikaso kan ka, itatakasapulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo matan kan ni Madam, Dok Alejandro. Naimbag lahangan, tada kayo ang mga asikaso kan kuhana. Pakaragsakak ti mga sikaso kan ni Madam mo, Ariel. Kayat kong amin ngay pariknakin kuhana tinalaos a panagayat ko kas asawa na. Sayang. No si bibiyagla ko mati anak mi. Maragragsakan ko maita. Sigurado ang naragsak ti anak yo, no sa dino man ti ayan na ita. Gaputan na urnos kayon kan ni Madam Socorro. Itay pa'y laakit kitaan ka, Ariel. Umisisem ka. Anya ka diti is-isem, apok. Da Madam Socorro kan Sir Alejandro, Lola. May atanak lang amin. Gaputa permi ti panangasikaso ni Sir Kankuana. Talaga akasta ni Dr. Alejandro kadagiti pasyente na. Ay, nangro na ita kan ni Madam Socorro. Gaputa asawa na kat nga raod. Lola, amuyo ka di? Panagrik nak, no kadwak da Sir kan Madam. Kasla siyak ti anak da.
Gaputa na singpat daw na kanyak. Ay, no amom la kumaapok. Sika talaga ti pudpudno nga anak da Sir Alejandro. Lola, Da? adda ka di bagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Alakit din. Umay kan ijay seled ta maturog tan. Masa pakapay nga agreeng inton bigat. Ariel, damag ko kan ni Lola Saling, anak arwaren ni Madam Socorro ija ospital. Wen, Andrea. Kat agnanad itan, ije balay ti asawa na. Ay, kasta gayam? Balay ti asawa na. No kasta, at dagayam asawa ni madam? Wen nga rod, awan nga minti na istoryana kada tayo. Adda asawa ni Madam Socorro. May sa doktor. Kat isu ita ti mangas asikaso kan kuana. Kan adda pa'y anak daa. Isu na laan, tanatayan. Ay, sayang. Ariel, mabalin ka diti sumarong ka rin balay da madam. Ijay tayo nga agdiretso. Apaman na malpas ti klase. Mabalin mat. Makigiddan kayo langan kada kami kan ni Lola intun malam. Tapno masarungkaran yumat ni Madam. Wan Madam Jenna, Madam Marie, mapan mi sarungkaran ni Madam Socorro inton malam. Ay, sayang. Gaputa saan kami ang makasurot. Kaya't mi mata na makita ni Madam Socorro. Ada nga minaskin nga aramidan mi ija universidad. Sana bali, Jenna. Mabalinta mo ti sumarong karkan kwa na inton sumarong nga aldaw. Kat kadwatan to man ang dagiti talo. Isong apaman amalpas ti klase yo, orayan nyo ni Lola Saling, ha? Tapno kadwayon to amapan iji balay da madam. Wan Madam Marie, urayin mintulangan ni Lola Saling dito Sped Center. Sa dino ti papanam Alejandro, nakasukat ka man. Mapanakbit gumatang karag iti aga sa kasapulam. Agsubliak matla dagos. Kasta ka di. Agyaman ako unay iti panangas asikasom kanyak, Alejandro. Kat gapo iti dayta. Kayat ko nga ibagakan ka anapakawan kan. Kan nakasagana akon amang ipaay iti maikadwa agon daway. Tapno maurnos ti estado ta ka sa agasawa. Agpaiso ka di tinangag ko. Napakawan nakon. Saan nakon akagura? Saanan? Gaputan nakita kan nariknak ti panagbaliw mo. Iso anapakawan kan, Alejandro. Agyawanak, tainik kan nak iti maikadlo agun daway. Tapno makabawi akan ka. Kat ikarik, saan tan nga agsina Apolos. Ken di kan baybayan. Aramidak ti amin nakabalak, tapno agimbag ka. Maragsakan ako unay. Gaputan nakita kayo manan, Andrea. Mark, imbaglakit din ta na panunot yu tinagpasyar dito'y balay. Maragsakan kami mat, madam. Gaputan ang ngagmimanan titimak yo. Kailiw da kayo una yan. Kasla ka ano lang, hindi ba basit tayo pa'y? Nakaan-anos idi ka da tayo ni Madam Socorro? Saan ka di? Andrea? Ariel? Win nga rod, Mark. Kanayon nakpay idi nga ubbaan. Nukas di apas pasangitan nak ni Ariel. Anya paspasangitan nga ibagbagamat, Andrea. Luklukon ka lang mat idi, Gaputa kaslaan si boses mo. Ala, husto daytan. Amangan numapikon pa'y ni Andrea kat agsangit manen Ariel. Ala, agpaisaga na akin ni Manang Saling iti pangrabian tayo. Dito'y kayon amangan. Adto'y ti merienda yo akek, Andrea. Adamot ten juice nga inuman yo. Ay, agyaman kami, Lola Saling. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y lang dito'y Tagluto ak iti pangrabyan tayo. Wan, Lola.
Ay, nagdakkel ti nagbaliwan ni Madam Socorro. Nakapsutan ti panagsauna ita. Sana nakas iti sigod akanayon anaragsak. Wan nga rod, Mark. Kaasimat ni madam. Sapay ko mga rod tagimbagan. Iti kasta, makasublin iti pagadalan. Ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko taumatidog pa iti biyag ni Madam Socorro. Marie, friend, nabasam ka din ti chat iti GC tayo iti research? Saan pa, friend? Anya day, Jay? Sigun iti group leader tayo, ada kanon schedule tayo iti final defense. Kumpleto kanon dagiti research panelist tayo. Agpaiso? Ay na, kamaudyanan na. Makapag-final defense tayon, friend. Basit laangan, makagraduar tayon iti kolehiyo. When friend, nalpas matlangan dagiti rigat tayo kas estudyante. Uray nga minumalpas tayo nga ag-internship. Saan tayo lata makaturpos? No saan tayo makapag-final defense? Pudno na ita, friend. Ay na, saan sayang dagiti sakripisyo ni Lola? Kastamot tong dagiti dadakkel mo. Tapno maipayan datalaang itinapintas ang masakbayan. Sige, Sir Alejandro. Isarak yun, ti kutsiyaw. Mapitlaang, kumusta ni Socorro manang saling? Saan ka rin asimakit ti ulo na? Ay saan mo't, sir? Madama akasarsarita dagiti dua nga estudyante na ije uneg. Simurot da ngamin kada kami ken ni Ariel. Kayat da kano apasyaran ni madam. Kasta ka di? Sige nga rod manang. Umay ko kitaan ida ije uneg. Sige, sir. Apag iso ti isasangpet yaw. Nakaluto kami mutten iti pangrabyan tayaw. Aya banda kayon tulaengan, no maidasaran dagiti makan ijay kusina. Kasta gaya man tinapasamak ijay classroom tayo. At gaya man maestra ang nagsubstitute kanya. When madam, ngam addamat da Madam Jenna, kan Madam Marie, isuda ti kadgadwami. Oh, at nagayam na pintas kang nataer a bisita tayo, Socorro. Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Alejandro, iso dagiti duap nga estudyante. Damar kan Andrea. Maragsakan na ka makaamamo ka na kayo, Mark. Andrea, nasayat mo na panunot yung apasyaran ni Madam yo. Iti kasta, at dalata makasarsarita na no kasi nga daak iti ospital. Apayan, madam? Madam? Ang sakit man ang ti ulo. Mabit lang. Ayabak ti driver. Ipanda ka ito ospital. Hello, madam. Naimbag arabi iyo. Nakaawag kayo, mat? Ha? Adda iti ospital ni Madam Socorro? Apay, madam. Anya tinapasamak? Sige, madam. Ipakamok adagos ka ni Jenna ti may papan itinapasamak ka ni Madam Socorro. Ay, unay mo dun. Apay, apok. Anya tinapasamak. Takas lang madandanagan ka. Imawag ti sigod ako operating teacher mi, Lola. Kalaat kano asim makit ti ulo ni Madam Socorro. Isungada kano ita iji ospital. Kat unconscious kano ita. Anya, ay kasimot nga rod no kasta. Huwag nga rod, Lola. O sige, taawagak pa ni Jenna. Ipakamok kan kwa na ti may papan iti kasasaad ni Madam Socorro. Sir Alejandro, kumusta ni madam? Nakariing ka din? Saan pa'y barok? Aging gaita. Unconscious pa'y lang. Madanagan ako ni ti kasasad na. Anya ka diti ko na ti doktor iti sakit na, sir. Masapol ka no ang maopiraan a dagos. Sakbay ako maruti sakit na. Tano saan? Ang mga no saanan ngagpaot ti biyag na. Ariel Barok. Ang yaman ako na. Tanda ka mangipatpatag ka ni Socorro. Uray nabit pa iti panagamamuta. Nalaganan tiriknakin ka.
Kasla ka din nami matlaang ti anak mi, tunggal makitkita ka. Uray siyak, sir. Nalagaan mo tirik na kada kayo. Kasla kumpleto matan ti pamilyak, gapo kada kayo kan ni Madam Socorro. Isu ang nagasatak, gapo tanaam mo kayo kan ni Madam Socorro, Sir Alejandro. Apay ka di nga umawawag ka kanyak idirabi, Marie. Pasensya ka, no saan ko ang nasungbatan ti awag mo. Nakaturog ak nga minan. Inawagan nak ni Mrs. Marasigan idirabi. Kunanang ada kano ni Madam Socorro iji ospital. Kat unconscious kano paylaang aging gaita. Anya? Apaman amalpas ti klase ta. Mapantay iji ospital nga yan ni Madam. Tapno makita tamot ti kasasaad na. Friend, ada dagiti daduma ako teachers ni Madam Socorro. Kasarsarita da di lalaki a doktor. Sino nga to dayta a doktor? Tinga ta asawa ni Madam? Nalabit aday ta ti asawa na, friend. Naistorya kanyak ni Madam Idi, amay sa kano a doktor ti asawa na. Umasidagan ka data ti doktor. Naimbag nga orasyo, babalasang. Kastamat kada kayo, doktor. Aywan gayam. Siyak ni Jenna. Kat daytoy matkaduak, iso ni Marie. Da kami dagiti intern students iti pagadalan na pagisursurwan ni Madam Socorro. Nadamag mi tinapasamak kan kuana. Iso nga may kami adagos dito'y ospital. Agyaman na kiti panang sarong karyo ti asawak. Mabalin ka di, ako yung dak amapan iti chapel nga sidag dito ospital. Tulungan dak amang ikararang iti panangimbag ni Socorro. Sige sir, mapantayo nga rodan iti chapel. Diyos ko, adak itadi ti sangwanan nyo nga agpakpakasi. Sapay kumata paginado pa iti matulungan na. Kat mangipaay-paay iti inspirasyon kadag iti estudyante na. Sapay kuma, tapat ganyo ti kidaw ko, Diyos ko. Inton bigat ti malam kano amay sayang kat ti operasyon ka ni Madam Socorro. Sigunday ta ka ni Dr. Alejandro. Sapay ko mata na saya at ipagbanagan ti operasyon na. Tapno aging bagmutan. Among friend, adanadlaw ko itay kada Dr. Alejandro kan Ariel. Anya day ta, friend? Kaslag kakaingas da. Nukit kita agida. Kasdala agama. Kinapudno na. Day tamot tinadlaw ko. Iso pirmi ti panangkita kadakwada itay adda tayo iti ospital. Malagip ko lakat nga rod idikad kadwa tayo paylaang ni Madam iti sped center. Pirmi ti panangasikaso na kadagiti learners tayo nang runa ka ni Ariel. No saan amasuko ni Lola Saling, paturugan na pa iti balay na. Iso asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na ka ni Ariel. No di kat pudpudno nga anak. Mark, Ariel, naamuan nyo ka din dagiti grades yun? Wan, Andrea. Insurat itay ni Madam dagiti grades ko iti Braille. Uray siyak, naamwa akong dagiti grades ko. Nagngangatong agpaiso dagiti grades ko. Iso na lang, tamalid-lid na yanak. Malagip ko lang amin ni Ma'am Socorro. Kanayon nang ibaga kada tayo, ngagagat tayo akanayon iti panagadal tayo. Tapno agbali na napintas ti masakbayan tayo. Iso nga oray no awan ni Madam akad kadwa tayo ita. Itultuloy tayo latta ti agadal. Iti kasta, maragsakan intun makariing. Ket ipakita tayo kan kuana dagiti grades tayo. Ta sigurado ang maragsakan dayjay. No makita na napintas ti performance tayo iti pagadalan. Nakaawidan dagiti ng sarong kargan ni Madam Socorro dito ospital, Sir Alejandro. Madam Damalaeng, agawid kami mutan ka ni Ariel ijabalayaw. Manay Saling, saan ka di asikalaang tinang padakkel ka ni Ariel? Ha? Wen sir.
Siya kung tinangay aywan kan ko ana, sipod basit pay. Kaya't yung asawan, saan ang aywanan dagiti dadakkel na? Daapay, anda ka di napasama ka dakwada? Nagsina ka di dagiti dadakkel na? Ha? Apay ana saludsud yun ay ta, sir. Sung batam ko mati sa ludsud ko. Anya ka di tinapasamak ka dagiti dadakkel ni Ariel. Taapay nga impaay da kada kayo day ta responsibilidad. Nangag ko itay ti saritaan nyo kan ni Sir Alejandro, Lola. Oray no saan kayo ang makikita? Mariknak, nga dailimlimad yo. Anya ka di talaga tinapasamak ka dagiti dadakkel ko. Taapay ada kayo laang tinakadkadwak, sipod ubingak. Kwapok. Saan pa'y amabalin amaamuam ita? Ha? Maamuan ti anya. Pangaasiyo kumamat Lola. Tasan kayong agilimod kanyak? San aga puta may saak abulsak? Kat agilimod kayon kanyak? Iso pangaasiyo ka din Lola. Ibagayo kumano anyaman dayta. Sige, apok. Urayan ta ti panagaawid ni Dr. Alejandro dito balayda. Taibagakon kada kayo ti kinapudno. Maipapan iti kinataong. Lola, rumarak ita. Mapan kami agbantay iti ospital. Tawan mo't klase mi ka ni Jenna inton bigata Sabado kat nga rod. Ay, sige nga rod, apok. Alaam nga rod ti tinapay nga adda iti kusina. Iti kasta, saan ka amabisinan? Sige, Lola. Kan nakaluto ak gaya man iti pangrabyan nyo. Tapno saan kayo na marigatan. Nagyaman ak nga rod. Mala. Mapan kayo ni iti ospital. Kat agan-anat kayo, apok. Itataada kayon, Sir Alejandro. Mabalin kayo kadi akasarita kan ni Ariel. Sige manang. Ibagam na anyaman dayta. Nakasaga na kami adumngeg. Sir Alejandro, Ariel, apok, pakawanen dakom no italaeng nga ipudnok kada kayo da ito'y. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo kan ni Madam Socorro. Kat dayta nga anak yo, awan sa bale, nude ni Ariel. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday ito'y na stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Sige manang saling. Ibagam na anyaman dayta. Nakasaga na kami adumngeg kan ni Ariel. Sir Alejandro, Ariel, apok. Pakawanen dako mano italaeng nga ipudnok kada kayo na ito'y. Maawatak no gumura kayo kanyak. Sir Alejandro, kayat ko nga ibaga, asibibiyag ti anak yo kan ni Madam Socorro. Kat dayta nga anak yo, awan sa bale, no din ni Ariel. Ha? Anya? Kasano ang napasamak dayta manang?
Siguro na iti day ti mama. May sa ti anak mi kadagiti nairaman anatay iti pan naka-aksidente da idi ka ni Socorro. Saan, sir? Dungag kayo. Taisalaysay ko no anya tinapasamak iti daydi a panawen. Kano kasano, anaipan ni Ariel iti puder ko. Iti lugar me tinakapasamakan ti aksidente ti may sabos a nagluganan da Madam Socorro. Apag isumot idey a naggapuak iti simbaan. Ket kabayatan a magmagnaak nga agawid. Nakitak nga agkakaribuso dagiti tao. Idikwan, inyawat da kanyak ti maysa nga ubeng. Kunak idey no saanen nga agbyag. Gapo taado ti sugat na. Isu nga impan ko adagos iti ospital. Ket dita, nakitak a nakasurat iti lampin na tinagan na. Alejandro Villarreal Jr. Aniya. Apay nga rod adi kay nang ramid iti pamuspusan. Tapno sapulan na kami. Sinapsapol kayo, sir. Iso anangaramid ak iti pamuspusan. Tapno laeng makaumayak dito'y syudad. Aging nga adda nakaibaga kanyak. Nga adda makaamam mo kada kayo. Kat insuro na kanyak ti ospital a pagtrab-trabahuan nyo. Kat idinapaanak iti ospital. Ti inayo a doktor ti nakasaritak. Kat nakuna na ayadayok ti ubeng. Gaputa di na kayat a mabukal ti pamilyayo kan ni Madam Socorro. Binayadan nak iti dakkel agatad. Tapno laeng yadayok ti anak yo. Oh. Tsaking pagarup ang maaramid kanyak ni Mama ti kastoy. Siyak pa'y mismo nga anak na. Ulit-ulit ti agkid daw iti pamakawan kada kayo, sir. No maisublik la kumati amin. Diyak la kuman inaw-awat ti kwarta nga imbayad kanyak. Day di mamayo. Di ka mananakan manang. Saan ka akagura? Agyaman akpayket di ken ka. Gapot na napadakkel mo na saya at ti anak mi ka ni Socorro. Apa man na makariing. Ipakaammo tayo adagos ken kuan at may papaniti daytoy. Sigurado ang maragsakan. Gapot na kamaudyanan na. Agdeden na kami matlangan asang pamilya. Anya ti kunam, Ariel? Si kati anak da Ma'am Socorro kan Dr. Alejandro? Wan Mark. Uray siyak. Kasladyak pa ilang mamati ka dagiti na amuak. Ha? Isumat lagayam an nalag-anterik na kan ni Madam Socorro. Kan kastauna ti panangas asikaso na kan ka. Tagayam, anak na ka. Naggasat ka matan, Ariel? Agasam? Doktor kan teacher gayam dagiti dadakkel mo. Nagasatak ngagpaiso. Isu na lang. Tano kaano an amwak ti pudpud no akinataok. Kas jemot tan tinapasamak kan ni Mama. Aging gaita. Saan pa yan nakariing? Agtalag tayo lang kiniapo Diyos. Aging bagtumot lang ni Mamam. Kat no mapasamak da ita, agbalintumatan anaragsak ti pamilyayo. Kunaktubay kat. Anak talaga ni Sir Alejandro ni Ariel. Gapot agkaruprupa dala unay, friend. Nagasat unay ni Ariel. Gaputa na simpot dagiti dadakkel na. Kan maragsakan akmat. Gaputa amunan ti kinapudno, maipapan iti kinatao na. Agbalin matlaangan anaragsak ti pamilya ni Madam Socorro. Sapay la ko mga rod, ta successful tinaysayangkat nga operasyon ken kuana. Maamuan tayon to, inton ibaga ni Doc Alejandro, friend.
Daydayan ni Papam, Ariel, apo. Nalpasan ti panagsarita da iti doktor ni Mamam. Paumayan diti ay anta. Un nga rod, Lola. Managsaling, Ariel anak. Kumusta, Papa? Anya tinagsaritaan nyo iti doktor anang operakan ni Mama? Good news, anak. Successful ti operation ni mamam. Ngam agtultuloy latta tiyo umay na diti ospital para iti check up na. Tanda pa lang iti rumbang nga maaramid tapno agtultuloy ti imbag na. Una, ket adda kami amang ikarkararag kan kuana, Papa. Mabalin ka din ti umasidag-itan kan ni Mama, Papa. Wen, maya ka rin ni mamam iti private room. Isang umay kayo. Mapantayon iti silid gayan na. Socorro, agyaman akta nakariing kan. Alejandro, agyaman na akta si kada Agustin nakita. Iti panagmulakat ko. Mama, Ay, apo. Inayadam laang ti panangarakok mo kan ni Mamam. Amaganuan niya pa iti mapasamak kan kuana. Ay, pasensya kan, Lola. Maragsakan lang amin. Gaputan nakariingan ni Mama. Mama, kunam kanyak, Ariel. Wen, Socorro, anak ta ni Ariel. Ilawlawag kuntukan ka ti amin, apaman ama imbagan ka. Kastagayam tinapasamak iti anak ta. Kalpasan ti pan naka-aksidente, midi. Wen, inikanday di mamay ti dakalagatad ni Manang Saling. Tapno maya dayo na laang ti anak ta. Kat ti pan naka-aksidente ti gapunan no apay ang nagbalin a bulsak ni Ariel. No amok la kumaakas jay ti mapasamak. Jak la kuman imadayo akadwak ti anak ta. Di mon pabasulan ti bagim. Gaputa di mo mat nagayatan ti napasamak. Tinapatag ita, ang didin na tayon. Awanen makalapad iti panang bukal tamanen iti pamilyata. Jenna, friend, congratulations to us. Nakaturpos tamot langan iti kolehyo. Kablawan kamot, friend. Agbalin tamot langan na maestra. Finally, nalpasan ti biyag takas estudyante. Anyaman na panubok dagiti mapadasan ta iti trabaho. Mamati akabailan ta, no agtalag-talakit di iti namarswa. Pudno day tagayam. Ay na, excited ak launa yan nga agtrabaho iti pagadalan nga yan ni Madam Socorro. Ijaya kon nga ag-apply, apaman ang makapasaak iti board exam. Apog, itay pa'y akit kita umday ta cellphone mo. Kasla di ka makaid na. Itaminan arumor ti resulta ti board exam, Lola. Agner-nervyusak. Ang mga no sa anak ang makapasa. No bilang ta saan ka ang makapasa ita. Di padasam tumanan ti ag-board exam Nanya nga iti amom no maswerte amton. Sige man langan. Kita akong ti resulta, Lola. Sapay kumarod ta makapasaak. Tapno makapagtrabaho akmutan. Agpaiso, Madam Gina? Madam Marie? Dito'y kayo ni Sped Center, amang isuro? Wan Andrea. Kanayon na kami ang makadwa dito eh. Yes! Manayunan manin dagiti teachers tayo. Naragragsak manin dito yung Sped Center. Gaputad da kayon dito madam. Isong agsingsingpot kayo akanayon, ha? Saan may akayat ang madamag anagulo kayo iti klase yo, iti regular class? Sige kayo. Saan da kayo natulungan kadag iti activities yo? Wen, Madam, talagang agsingsingpot kami. Apay asikatin nagluto, Socorro. Adamat daman ang saling ang mga ramid iti dayta. Saan mat anatagsan at trabaho ti inaramid ko, Alejandro? Kan may sa, kayat ko lang apagserbihan ti anak ta.
Iso abay anak laeng ang mga ramid kadagiti banag asaan ko ang naaramid idi kada kayo. Unmat ngamin, papa. Oray siyak. Kailiw kumatan ti panaglutluto ni mama. Talaga, Ariel, anak ko. Makitam Alejandro. Ayunan nak ti anak ta. Iso abay anak kadilaeng apagsirbyan kayo. Alejandro, sigurado akon iti planok. Agsubli akon amang isuro inton umaya pa nagsasarak. Total, nakarecover akmatan iti operation ko. Ala, si kamalagan ti makamo. Amok ang naragsak ka iti trabaho. Iso ano anyaman ti makaparagsakan ka, suportaran ka. Agyaman ako unay iti suportam. Awanan ti sapulag pa'y ita. Naragsak akoon gaputa kumpleton ti pamilyata. Oresyak, nakaragragsak akunay. Kitagyaman kaputay ni kan nakiti gundaway. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak kada kayo iti anak ta. Ipatpatig kayo unay nga ginak. Welcome back, Madam Socorro. Maragsakan kami unay. Gaputa nagsubli kayon dito SPED Center. Maragsakan akmet ang makakita kada kayo, Ma'am Jenna, Ma'am Marie. Ni Madam Mat, kasla sa anak ana iruam iti ma'am nga awag yu kanya. Rumbang laeng amam tiyawag ko kada kayo. Gaputapada kayo matan a maestra. Kasla kaano laeng idi agprak-practice teaching kayo. Ita, natungpal yon ti arapapyo. Gaputa nagagat kayo iti estudyante kayo pailang. Ken kinabaalan nyo dagiti panubok iti panagadalyo. Mama, papa, itata senior high school akon. Kaya't kulat ako mga agadal iti pangisursuruan nyo, mama. Total, mayat mo ti panangisuro dagiti mama estrejay. Si kalata ti makaammo, Ariel, anak. Noan niya ti ammo mapagsayaatan. Adda kami latta dito'y kin ni papam amang suportakan ka. Wen, husto ti ko na ni mamami ho. Si susuporta kami ti amin na pagayatam. Nulakit di ta makatulong ken ka para tinapintas sa masakbayam. Lola, nagsweldo akon itaabulan. Alaan nyo dahi ti akwarta. Tapno adamot iduldulin nyo. Hagyaman ako, nay, apok. Saan kamot nga obligado ang mangyawat kanya kiti kwarta? Agurnong kakitday. Tapno maituloy ti arapaap mo nga agmasteral. Sa bali la tamot ti urnong ko, Lola. Inlasin ko at talaga dahi ta akwarta para kada kayo. Tapno ada paggatang nyo kadagiti masapsapul yo. Iso nga alain nyo dahi tan, Lola. Congratulations, mama. Agasam, na-awardan kayo iti outstanding teacher. Proud ako na kada kayo, mama. Agyaman na, Ariel, iho. Jack ninamnama da ito yung award ko. Deserve mo lang ang award. Gaputa makita talaga ti determinasyon mo iti trabaho. Ken, gapu iti dayta determinasyon nyo. Adun dagiti na paggraduaryo a visually impaired. Iso nga into nagkolehiyo Manghalak tumat iti kurso nga special needs education. Tapno makatulong akmat kadagiti estudyante apadak, asaan ang makakita. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno matungpal ko daytang arapaap ko, mama, papa. Ala, kat adda kabilata dito'y para ken ka, anak ko. Nagsaya atan ti arapaap mo, iho. Suportaran na ka iti dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serya tayo itaalawas anapawan. Estudyante, dito'y drama tayong ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Paclay, Emily Calica, Roger Ramirez,
Jonar Ributaso. Kanto'y pagayam yo, Jofer Anas Basit. Insurat parit radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Agyaman kami iting kay panangtarap.